Horas, parumaen. Bege hamu do? Horas, Inang. Masuk, Inang, hu jabu, Inang. Ba nga jelas ingkon masuk iba hu jabu, ndang mungkin i ramba-rambana hundul. Asa i turbing ulok i, ihurhon, roa ma tong ho. Jaga jo sia, so bereng-bereng jo jabumuna on. Ai boha do lemari songon on parpeakna? Tu jolo pintuna, tu dingding i do baenon. Pamura ho do bungkaon songon on. Tanda do angka parmalas on hubereng on. Ba balik lemarimuna i, tu bagasan baen pintuna. Baru molo mambuat abitna, ba pabalik, baru ibuat muse, baru pabalik muse. Tanda do ndang olo repot hamu sajabu hubereng. Adong na maol sai baenon na gampang-gampang. O tahe. Aguh. Ndang sekalian pintu jabu on, Inang, ipangku sian luar. Pake baroti, ibaen songon i marsilang-silang. Baru molo naeng masuk iba kan jolo nilinggis. Si manjangjang do hubereng ngingi ni on. Olo. Hutungar do annon ho. Abago, sambor ni nipi jo Tuhan. Na sorok do simatuangkon. Ho ma sorok. Rojanon do parumaen songon on. Loak ni on jo mangkatai jo. Baen jo dahanku jo, ama lea, patup i. Olo, Inang, ubaen pe, ubaen pe. Paundul hamu ma jolo. Jolo kampak balangami baru pe pake mangalompa da. Molo adong na repot ndang sibaenon angka na aha. Simpel-simpel. Kampaki jo balangami baru pake. So tung hubereng annon ndang ikampak ho. Habis on da. Olo, Inang.